Pamiarsa, pamargin PPKM level 3 ring Bali ngawinang pawatesan sayan tedun ring samian baga kahuripan krama, rumasuk wisata tur sane mangkin indik PTM. Yadiastun asapunika, negepang malih disiplin prokes olih samian angga taler patut katincapang. Sampun mamargi, anutin uger-uger PPKM level 3 ring Bali, janten mawasana ring panincapan parikrama ring lapangan, kahanan inucap ngiringang krama ngawit ngamargiang sima dresta anyar antuk setata negepin protokol kesehatan tur ngajangkepin vaksinasi sajeroning ngwentuk kekebalan kelompok. Asapunika taler rauh mangkin wisata DTW ring makudang-kudang daerah antuk maundagan sampun kabungkah, nanging sane patut kaurati inggih punika setata disiplin prokes saha nyelehin pamarginnyane ring lapangan kawantu paiketan saking desa adat kantos desa dinas ring Bali. Tetujonnyane wantah antuk nees panincapan kasus panglalah COVID-19, mangda nenten metuang klaster anyar saking parikrama sane sayan nincap. Untuk memperketat tentang pelaksanaan prokes COVID-19, di desa adat ada yang namanya Satgas Gotong Royong Penanggulangan COVID-19. Yang personilnya terdiri dari lurah, bendesa, pecalang, hansip, kelian-kelian adat, kepala-kepala lingkungan, dan muda-mudi. Nah, ini semua bergerak dari semua lini, dari semua lini, sehingga tidak satu pun tidak luput dari informasi, dari edukasi tentang peran dan pentingnya kita memperlakukan 3M. Krama taler kaaptiang setata nganutin pola hidup bersih sehat antuk 6M, inggih punika ngangge masker sane patut, ngwangsuh tangan, nyaga jarak, nenten mapupul, nyaga imun tur anut ring samian pawarah indik COVID-19. Krama taler nyangkepin angga antuk vaksinasi. Juliana, Bali TV.